le redneck, c'est le cutéreux du sud des États-Unis sur lequel le soleil aurait un peu trop tapé. Donc du coup on le dit un peu dégénéré, voilà, on associe des tas de clichés au redneck. Alors il serait alcoolique, feignant, raciste, frustré sexuellement, cannibale, zoophile, etc. Mais après, là où c'est vraiment intéressant, après par exemple en littérature, on peut trouver déjà des clichés du redneck chez les humoristes du sud-ouest dans les années 1830. On a déjà tous les stéréotypes qui sont mis en place dans la représentation, donc ça va de la salopette, la chemise à carreaux, le chapeau de paille tout cabossé, évidemment ils n'ont pas de chaussures, ils ont des doubles prénoms, ils ne savent pas conjuguer les verbes, de toute façon ils sont illettrés. C'est une insulte à la base, hein. Si on dit à quelqu'un t'es un redneck, au départ c'est plutôt pas très sympa. Au départ justement c'est le redneck c'était plus un stéréotype qu'une classe sociale. Quand j'étais aux États-Unis, le redneck c'était toujours l'autre, c'est celui qui habite le comté d'à côté, c'est les gars qui sont dans le bar d'à côté, c'est éventuellement le voisin, mais on ne va jamais dire je suis redneck. Et ça c'est quand même récent, là où on a même des rappeurs, des groupes de métal qui se disent redneck. Et c'est vrai que le redneck aussi, c'est là où c'est intéressant, c'est une figure mythique en fait. C'est quelqu'un qu'on peut déplacer, presque elle n'existe pas, elle serait un peu comme un miroir réfléchissant. Ouais, le redneck, il y avait même un livre à une époque qui associait les rednecks avec les créatures fantastiques. Tellement qu'on peut mettre ce qu'on veut dessus. Et la littérature l'a beaucoup utilisé, le cinéma aussi, hein, en tant que monstre, en tant qu'antagoniste, en tant que croque-mitaine, en tant que symbole surtout. Alors symbole évidemment de toute cette Amérique qu'on ne veut pas voir. Voilà, donc le redneck c'est tout ça, c'est assez compliqué. C'est un terme en évolution constante. Donc le redneck, oui, c'est le paysan qui a pris un peu trop le soleil, mais ce n'est pas que ça.